lugupeetud vaatajad, te vaatate saadet Kristjan Akkermanni elust ja loomingust. Saate külaline on kunstiajaloolane, filosoofidoktor Tiina Malgreem. Head vaatamist! Täna me räägime siis Kristjan Akkermannist, tema elust ja loomingust. Kus Kristjan Akkermann sündis ja mida on teada tema lapsepõlvest? Ja kas Kristjan Akkermann on pärit samast linnast, kus filosofi Immanuel Kant? Kristjan Akkermanni kohta me teame, et ta sündis Königsbergis ja see on tõsi, see on see sama linn, kus on sündinud Immanuel Kant tänapäeva Kaliningrad. Mida ja ta lapsepõlvest tegi, seda me kahjuks ei tea. No tõenäoliselt oli tegemist käsitöölise pojaga, tõenäoliselt ta sai oma algõpetuse puutööalal just oma isa juures ja siis nagu kõik tolleaegsed käsitööliste lapsed hakkas ta ametit õppima juba siis teise meisteri juures, tegi oma sellieksami ja läks siis rändama. 3 aastat pidid tolleaegsed käsitöölised rändama, enne kui nad said paikseks jääda ja meisteri töö teha, et siis ise hakata töökoda pidama. Aga mis ajal ta täpselt rändama läks, seda me ei tea. Aga me teame tänu Tallinna linnaarhiivis säilinud materjalide, et ta rändas Königsbergis Danzigi, sealt edasi Stockholmi, mis oli ju Rootsi kuningriigi keskus ja väga kiiresti arenev linn ja kus tal meie arvates oleks võinud olla suurepärased teenimisvõimalused, aga millegi pärast ta sinna pidama ei jäänud, vaid liikus edasi Riiga, mis oli Rootsi Läänemere provintse, Liivimaa provintsi pealin, ja töötas mõnda aega seal ja siis tuli Tallinna. Me ei tea ka täpselt, et kes ta Tallinna kutsus. Võimalik, et see oli Eler Tiile. Aga mis on kindel? Kindel on see, et 1674. aastal oli Akkermann Tallinnas ja tema esimeseks elukohaks oli Eler Tiile maja Olevimägi 4. Kellega Kristjan Akkermann abiellus Oleviste kirikus 1674. aastal, mis olid tema laste nimed ja ka Eler Tiile võlgu oli kerge ära maksta? Me teame, et Kristjan Akkermann asus Eler Tiile majja, aga Eler Tiile ise oli kevadel 1674 surnud ja maetud Oleviste kirikusse kivi alla, nagu öeldud on. Ja varsti Kristjan Akkermann abiellus Tiile lese Anna Martensiga, kellel oli olnud Tiilega ka üks laps, kes varsti suri. Ja nõnda sai Akkermann endale mitte ainult naise, vaid ka maja ja maja, kus oli töökoda. Et see oli suur võit, tõesti võiks öelda loterii võit ühele noorele sellile. Ja varsti siis sündis ka nende esimene laps ja et asi oli natukene ebamoraalne, seda me võime lugeda Oleviste kiriku meetrika raamatus, kus lapse ristimise puhul on märgitud, et laulatusest on möödunud ainult 22 nädalat ja 3 päeva. Et selge, et see laps sündis liiga vara, ta ei olnud eostatud abielu ajal. Ja sellistele lastel oli tegelikult väga keeruline hiljem elus hakkama saada, sest nad ei olnud sündinud ausast abielust. Ja kuidas kaaslindlased Akkermanni suhtusid, seda me ei tea. Ja kas see võis olla ka üks põhjus, miks sumftimeistrid ei tahtnud temaga tegemist teha? Kuigi me teame, et tegelikult Akkermann ise ei tahtnud ka sumftimeistritega tegemist teha, sest ta oli juba linnas mõnda aega olnud, näinud, mis on siinsete meistrite tase ja otsustas hakata vabameistriks. Et see on terve pikk ja põnev kohtuprotsess, mida me saame Tallinna linnaarhiivis säilinud materjalide põhjal jälgida, et kuidas see võitlus siis sumftimeistrite ja ennast vabameistriks kuulutanud Akkermanni vahel käis. Aga kui me tuleme korraks tagasi Kristjan Akkermanni laste juurde, siis see esimene poeg ei jäänud viimaseks. Akkermannil ja Anna Martensil oli kokku 10 last, seal hulgas ühed kaksikud, nii et see väikse skandaaliga alanud abielu osutus väga lasterikkaks ja ilmselt ka õnnelikuks. Esimese lapse nimi oli Kristoffer ja hiljem sünnib teine poeg, siis temale pannakse nimeks juba Kristjan
isa järgi. Et tõenäoliselt, noh, päris kindel see ei ole, selle kohta puuduvad väga põhjalikud uurimused, aga tõenäoliselt ei tahetud esimesele nii-öelda väljaspool abielu sündinud lapsele seda isa nime panna. Kas Kristjan Akkermann oli pööningu jänes ja milline kohtuasi tal oli ja kuidas see lahenes? Kui Kristjan Akkermann ise arvas, et tema on vabameister, siis sumptimeistrid arvas, et ta on pööningu jänes või vusserdaja, nagu tol ajal ka öeldi. See tähendas, et ta oli mees, kes tegutses väljaspoole sumpti, ei arvestanud sumpti põhikirjaga, sumpti innakirjadega ja käitus üldse enne kuulmatult. Ja tsumptimeistrid nähes, et Akkermann siiski saab töötellimusi, hakkasid tundma ebamugavust või muret sellepärast, et nemad jäävad nüüd leivast ilma. Et ta tellimused, mis seni on ainult tsumpti tunnud, lähevad nüüd pööningu jänesele või sellele ülbele Akkermannile. Ja nemad hakkasid siis Akkermanni taga kiusama ja see asi läks kohtusse. Nii et on tõesti säilinud selline suur kirjavahetus, mõlemad osapooled kasutasid advokaadi abi aga, ja süüdistasid siis üksteist, et Zumpt ütles, et Akkermann käitub enneolematult, rikub häid traditsioone, käitub nagu oleks ta feid ja sateenas ja ise ta tegelikult ei tea puunikerduskunstist midagi. Akkermann vastas sama retooriliselt ja ütles, et hoopis sumptimeistrid ei tea üldse, mis see puunikerduskunst on ja tema Akkermann võib seda neile õpetada ja sellest tuleb ainult kasu sumptile endale, kui nad natuke õppust võtaksid. Aga jah, see tüli kestis mitu aastat, aga lõppes siiski Akkermanni võiduga. Et tõenäoliselt Tallinna Raad sai aru, et neil on sellist meistrit vaja, sest linnas elasid ju jõukad kaupmehed ja elasid ka aadlikud ja kes kõik vajasid võimalikult moodsaid ja ilusaid kaunistusi oma koju, nikerdatud peegliraame, pildiraame, kappe, ukseportaale, kõik võimalike asju, mis kahjuks ei ole säilinud enamasti. Aga ja Akkermann oma kirjas ka ütleb, et tegelikult teistes linnades on see täiesti tavaline, et puunikerdajad töötavad vabade meistritena ja ise otsustavad, kellele oma töid müüvad ja kuidas oma töid teevad. Ja tõenäoliselt Tallinna Raad tahtis ka ajaga kaasas käia ja tegi Akkermannile sellise erandi. Ja see dokument tuli ka nüüd selle Kristjan Akkermann Tallinna feidusülbe ja andekas uurimisprojekti käigus välja. Et selle leidis Triin Grönström Tallinna linnaarhiivist. Ja see on tõesti ainus ja esimene vabameistri kiri, mis meil on säilinud. Et Akkermann selles mõttes tegi väga pika sammu edasi sellest käsitööliste maailmast, kunsti maailma. Kuigi ka tõsi, et ega ta ei tõusnud ühiskondlikul hierarhial nii kõrgele tasemele, nagu tõusis tema kaastööline aadli päritolu Ernst Wilhelm Londitzer, maalija, et Akkermanni elatustase, no võib-olla ka sellepärast, et tal oli 10 last ja suur pere, aga noh, tõenäoliselt ka just see seisusliku ühiskonna taak, et ta ei suutnud murda välja sellest käsitöölise seisusest, ta ikka jäi sinna, kuigi ta tegutses vabameisterina ja oli saasaegses mõttes ikkagi juba nükene looja, vaba mõtleja, kes pidas tähtsaks mitte ainult praktilist tööd, vaid ka teoreetilist mõtlemist kunstis. Me juba mainisime seda, et sumptimeistrid süüdistasid Akkermanni ülbuses ja kaebasid, et Akkermann käitub nagu oleks ta kuulus antiikskulptor Feidias. Aga räägime siis natuke Feidiasest ka ja võrdlusest, et kas see ikkagi on adekvaatne. Minu teada süüdistati Feidiast kullavarguses, aga Akkermann minu teada kulda ei varastanud. Kas siis see võrdlus selles mõttes on korrektne ja teisest küljest, seda või üks minu mõelest ka võtta omamoodi komplimendina, et kui Feidiase juhtimisel leitati Ateena Akropolile ehitisi ja ta oli ka ühe maailma ime, nimelt siis Zeusi kui Olümpias autor, siis siit tekib ka küsimus, et mida pidada siis Akkermanni töödest maailma imeks? Ja alustame sellest, et antiik oli juba ju taasavastatud renessaansperioodil ja Akkermann elas barokk
barokkperioodil ja kõrgbarokkperioodil, kui me räägime nii-öelda kunstikeeles. Ta elas 17. sajandi lõpus, 18. sajandi alguses ja sel ajal oli antiikkirjandus, antiikkunsti tundmine enesestmõistetav ja tõesti tegelikult ka seda, neid seda Feidiasega võrdlesid ju Akkermanni tema ametikaaslased, sunftimeistrid, mis näitab, et ka käsitöölised olid nende antiikkultuuri saavutustega kursis. Ja väga tähtis üldse oli see retoorika, niisugune liialdamine tänapäeva mõistes, et pandi ikka nii kõvasti öeldi kui vähegi võimalik. Aga muidugi, Akkermann oligi Tallinna kontekstis Feidias. Ta ei olnud loomulikult nii hea meister kui antiik Feidias. Tal ei olnud marmorit, tal ei olnud elevandiluud ja teisi kalleid materjali. Tema materjaliks oli ikkagi puit, pärnapuu ja väga harva siis, kui olud olid kitsamad, ka männipuu. Ja Akkermann kindlasti ei varastanud midagi, vähemalt ei tea seda, et kohtusse ta vargusega küll ei jõudnud. Küll jõudis ta kohtusse just nimelt oma sellise bravuurika käitumise pärast ja oma naise päranduse pärast, et kuni Tallinna toomkiriku altariseina valmimiseni oli Akkermann ikkagi majanduslikult suures surutises ja kogu aeg on tal mingeid võlaprobleeme, aga siis, kui ta selle Eestimaa kontekstis tõesti sellise kõige tähtsama kiriku, toomkiriku, kõige tähtsama objekti altari seina valmistamise saab, pärast seda tal ka siis need rahamured langesid ja ta elas ja enam ta ei satu võlgade pärast kohtusse. Ja kui nüüd võrrelda veel seda Akkermanni skulptuure, Feidiase skulptuuridega, siis otseselt seda teha loomulikult ei saa. Aga tema ajal, Akkermanni ajal, levisid ju kõik võimalikud graafilised lehed piltidega ja võis levida, Akkermann võis olla ka näinud seda Feidiase loodud Zeusi kuju, seda maailma imekuju. Me ei tea. No loomulikult see on suur fantaseerimine, aga kui võrrelda seda Feidiase Zeusi kuju näiteks Tallinna toomkiriku altari seinal oleva evangelist Johannese kujuga, siis on sarnasusi. Tõepoolest on sarnasusi. No võibolla kõige tähtsam, mis Akkermanni puhul tuleb välja tuua, on see, et ta tundis suurt huvi anatoomia vastu ja looduse vastu ja erinevalt siis tema eelkäijates siin Tallinnas, teistest meistritest erinevalt, tema lõi inimfiguure, inimkujusid, mis tõesti mõjuvad hästi loomulikena, naturalistlikena võiks isegi öelda, et ta tõesti viis selle barokki, nii-öelda kõrge barokkunsti tasemele. Et kui me räägime Eesti barokist, mis ei ole loomulikult võrreldav Itaalia barokiga. Ja võibolla veel üks väikene moment, mida selle Feidiase Zeusi kuju ja Akkermanni Johannese kuju puhul võiks välja tuua, on see, et mõlemal kujul on kotkad erinevatel põhjustel, aga need kotkad on mõlemad kujutatud meeste põlve juures, nende jala kõrval ja nad on päris sarnased. Veider. Aga selge on see, et mitte ainult selle töö puhul, vaid ka teiste tööde puhul on Akkermann kasutanud graafilise eeskujusid, aga tõenäoliselt siis ikkagi uurinud ka nii-öelda inimest natuurist ja eriti vaimustavad on tema väikesed inglid, putod ja mis pole ka ime, et need kõik need lapse väikestele lastele iseloomulikud voldikesed, muhukesed, mis nende kehal on seal olemas, et kui tal omal oli 10 last, siis ta oli lapsi näinud ja kindlasti oli ta ka paljaid lapsi väga palju näinud, nii et pole üldse ime, et kui tal oli see arusaamine, et tuleb vaadata nii-öelda seda natuuri inimest ennast, siis ta kindlasti kandis selle üle ka oma kunstile.
1679. aastal müüs ära Kristjan Akkermann oma Olevimäe maja ja asus elama Toompeale. Kas Toompeal oli Kristjan Akkermanni väiksem kodu kui Olevimäel? Miks Akkermann maja Olevimäel ära müüs? Sellele küsimusele otsisime me kaua vastust, aga nüüd on see teada, et Akkermann abielludes Anna Martensiga Eller Tiile Lesega sai mitte ainult maja, vaid sai ka Eller Tiile võlad. Ja nendega ta nägi aastaid vaeva ja lõpuks ta tõesti oli sunnitud ka maja Olevimäel maha müüma ja minema siis otsima uut elukohta. Ta läks Toompeale, mis oli kindlasti õige samm, sellepärast, et Toompeal elas põhiliselt aadelkond, kellel olid selja taga mõisad, kellel oli suurem sissetulek kui tavalistel linnakodanikel, kellel oli, kes esitasid meistrile kindlasti ka palju tellimusi, siis oma linnapaleede jaoks. Aga Toompeal elas ka Rootsi kuninga ametnikkond ja sealt võisid samuti tulla tellimused. Kus Akkermann Toompeal elas, seda me kahjuks ei tea. Me teame, et tema töökoda, mis ilmselt siis oli koos tema elumajaga või elukohaga, põles 1684. aasta tulekahjus. Kui suuresti ei oska öelda, aga kui arvestada seda, et Toompea, nagu allikad kirjutavad, põles peaaegu maani maha, siis võib arvata, et tema kaotused olid päris suured. Nii et see Toompea põleng on siis ka põhjus, miks ta läheb linnast välja, miks ta asub elama Tõnismäele, kus on üürihinnad odavamad ja kus ta saab siis tööd kiiresti jätkata, sest et see 1684. aastal oli see talle ikkagi äärmiselt tähtis. Nii, Toompea tulega just rääkisime, aga on veel üks huvitav seik, et Kristjan Akkermann oli ristisa. Mida me sellest teame? Ristisa. Kristjan Akkermann oli küll mitme lapse risti isa, aga kui me ennega rääkisime sellest, et ta ei tõusnud seal ühiskondlik staatus ei tõusnud väga palju, vaatamata sellele, et ta oli vabameister ja tegi neid suurepäraseid kunstiteoseid, siis ka ristiisa oli ta ikkagi käsitööliste lastele. Et maalijatel teine kord õnnestus saada oma laste ristiisaks ka mõni ametnik või kiriku eesseisja või mõnugi kõrgemas staatuses inimene, aga Akkermannil ei õnnestunud seda ei oma lastele saada, ega olnud ta siis ise ka nii-öelda kuskil endast kõrgema seisuse inimese lapse ristiisaks. Et tema suhtlusring oli väga palju pere keskne, aga loomulikult pidi ta suhtlema tellijatega ja aadlikega ja mis minu arvates kõige huvitavam suhtlus võis olla, on see Ernst Wilhelm Londitzer, see maalija, see rüütelkonna portretist, kes oli pärast Akkermanni Tallinna tulekut sattunud vastuollu Tallinna maalijate tsumptiga ja läinud Saksamaale ennast täiendama ja tuli sealt tagasi täis ise teadvust ja tema sai siis mitte enam Tallinna raelt vabameistri õigused, vaid tema sai Rootsi kuningalt endalt vabameistri õigused ja tema oli siis rüütelkonna maalija. Ja tema kaudu me teame, mida kunstnikud tol ajal mõtlesid, kuidas nad rääkisid kunstiteooriast ja praktikast ja selle mõlema tähtsusest ja kuidas juba levisid mõtted, et kunst see ei ole käsitöö, et see on midagi palju kõrgemat, et tema tänu Londitzerile ja tema jäänud kirjadele on see kõik ilusti jälgitav, aga ilmselt, et kui mehed oma vahel suhtlesid, et Londitzer maalis värvis üle Kristjan Akkermanni nikerdatud Tallinna Toomkiriku altari kujud, siis nad pidid kokku puutuma, nad pidid oma vahel rääkima ja kuna nad tegid ühte tööd, siis
See on väga, vägagi tõenäoline. Isegi sellele seisuse vahele vaatamata neid ühendasse üks kunsti huvi ja looming. Ja nüüd jõume 18. sajandisse. Et kas Kristjan Akkermanni meist puudutada ka suur nelg, see on nüüd küll 17. sajandil, aga 18. sajandil oli ju ka põhjasõda, et kas Akkermanni meist surra põhjasõjal katku? Ja veel üks küsimus, et miks me just siin praegu just selle krutsifiksi juures seisame? Kristjan Akkermann elas kahtlemata väga põneval ajal, võiks öelda, et lisaks sellele Toompea tulekahjule, mis oli ikkagi katastroof, nägi ta ka suurt nälga, ta elas selle üle, et noh, võis arvata, et tema võib-olla otseselt väga ei kannatanud selle all, sest et ta oli juba siis saanud tellimuse teha Toomkirikule altarisein, selle kujud ja tema sai hakkama, aga põhjasõda oli kindlasti karmi, et esiteks see hirm, see kogu aeg see hirm, et kohe-kohe jõuavad Vene väed linna ja samas on linnas sõjaväelased, Rootsi sõjaväelased, kes muudavad seda linna eluolu oluliselt, siis linnas igalt poolt põgenikud tulevad linna, et see linna elu 18. sajandil Tallinnas ja Toompeal oli kindlasti üsna ärev. Ja me isegi ei tea, kui kauaks Akkermann sinna Tõnismäele jäi. Et 1707, kui ta teeb oma viimase kirjalikult fikseeritud töö Tallinna Rootsi Mihkli kiriku kantsli, siis paistab, et ta on juba tagasi Tallinnas, et ta elab kuskil linna kaitsvate müüride vahel, mis on igati õige. Teisest küljest jälle arvestades selle rahva tihedust, eks ole, see võis tekitada selliseid haiguspuhanguid ja lõpuks ju Tallinn selle kätte, noh, ma ei ütle, et ta sureb, aga sellepärast ju ka Vene vägede kätte langeb, et 1710. aastal algab linnas katk ja surevad sajad inimesed ja nii palju sureb inimesed isegi ei teata, kes täpselt suri. Ja niimoodi meil kaovad ka Akkermanni jäljed ajaloo dokumentidest, et see 1707 on viimane töö Rootsi Mihkli kirikus, mis on kindlalt tema tehtud. Aga kui me vaatame veel puunikerduskunsti, mis sellest ajast on säilinud, siis me võime siiski arvata, et Akkermann elas edasi stiili järgi, mitte dokumentide põhjal, aga stiili järgi ja tõenäoliselt ikkagi suri katku. Sest osa inimesi küll said minna üle mere Rootsi, aga et Akkermann oleks läinud, seda me ei tea. Ja just see raske aeg kindlasti süvendas mõtteid selle üle, mis on kannatus ja mis on see tõeline kannatus. Seda muidugi 17-18 sajandi inimesed väga hästi teadsid, sest nad teadsid, kuidas suri Kristus ja mis oli tema surma mõte. Ja võib lihtsalt ette kujutada, kuidas Akkermann nende asjade peale mõtles, kui ta nikerdas krutsifikse, kui ta nikerdas Kristust ristil. Ja siin seisan ma praegu just sellepärast, et siin laual on töös, restauraatorite töölaual on Koeru kiriku krutsifiks, üks kõige ilusamaid Kristjan Akkermanni nikerdatud skulptuure, kus me näeme seda, kui hästi Akkermann anatoomiat tundis, kuidas ta on pööranud tähelepanu mitte ainult sõrmeküüntele, vaid ka veresoontele, kuidas tal on tähtis olnud, et kõik need lihased, mis inimestel on ja kui see vaadata selle Kristuse nägu, tema kõhna nägu selles raske okaskrooni all, siis saab see nagu mõistetavaks selle aja raskus ja selle nende tolleaegse inimeste, aga ka Akkermanni mõtte maailm. Ja see Koeru kiriku krutsifiks on erakordne ka selles pärast, et selle valge värvi alt, siin on mitu kihti valget värvi, need pärinevad siis hilisematest sajanditest, avastasid meie restauraatorid eesotsas siis Eesti Kunstiakadeemia professor Hilka Hiiopiga,
avastasid sai originaalpolükroomia ja me kahjuks ei tea, et kes on selle maalingu, selle imeilusa maalingu autor. Londitser oli selleks ajaks surnud, muidu ütleks Londitser. Stiili järgi pärineb see nikerdustöö just nimelt 18. sajandisse kõige keerulistematest aastatest, kus Sakermanni käekiri muutus või lõikejoon muutus selliseks teravaks ja tema kujud muutusid, tema inimfiguurid muutusid kõhnateks ja sellisteks ja nagu ekspressiivseteks, hästi emotsionaalseteks, varem nad olid sellised pehmed ja kuidagi sellised nende meeleolud olid niiksed harmoonilisemad, aga sõja aastatel toimub tõesti selline muutus, mida võib ka skulptuurikunstis siis järgida. Aga ja nüüd ongi nii, et muinsuskaitse loal meie konservaatorid siis avavad selle maalingu täielikult, nii et see Koeru kiriku krutsifiks on siis ainus Eesti barokk krutsifiks, mis saab tagasi oma originaalvärvi. Kõik tööd, kõik Akkermanni tööd, väljardud mõned üksikud detailid, on hiljem üle värvitud, nii et see muudab väga palju seda nende tööde sellist mõjurikkust, aga jah, kui seda püüda ette kujutada, milline see, kui tähtis oli värvi ja vormi koostöö barokkajal, siis saab sellest, see muutub see kunst palju elavamaks, kui ta muidu meie jaoks 21. sajandil on. Millised on Kristjan Akkermanni tähtsamad tööd Tallinna Toomkirikus ja kas Kristjan Akkermanni oli lisaks kunstile veel seoseid Tallinna Toomkirikuga? Esimese tellimuse Tallinna Toomkirikus sai Akkermann varsti pärast tulekahjut. Kirik oli tules kannatada saanud, oli vaja uut sisustust ja Akkermann osales kantsli skulptuuride valmistamisel. Ta tegi ukseportaalile Peetruse ja Pauluse ja tegi kantsli külgede kaunistuseks väikesed putokonsoolid ja kantsli alla Moosese kuju. Ja 10 aastat hiljem siis valmis tema suurteos koos Tistler Heinrich Behrensiga ja maalija Ernst Wilhelm Londitseriga. Ja sinna sellel altariseinale nikerdas Akkermann ikka tõesti toreda skulptuuride programmi, et ta tegi Apostel Peetruse ja Apostel Pauluse kuju, siis 4 evangelisti istuvates poosides, mis on väga keeruline, siis karniisile Kristuse võidulipuga, kes astub surnupealuule ja maole, kes võidab ära surma ja patu, ja siis Kristuse kõrvale veel ühe ingli ja Maarja Magdalena põlvitava Maarja Magdalena kuju, plus siis veel väikesed inglid baldahiinil. Nii et ja ornament, et tõesti ääretult rikkaliku nikerduse kunstiga sai see kaunistatud. Aga mis veel Akkermanni ja Toomkiriku seostesse puutub, siis võib isegi öelda, et Toomkirik on Akkermanni loomingu muusium. Et kui vaadata neid vappepitaafe, neid aadlike vappepitaafe, mis seal seinal kõik on säilinud, siis suur osa neist on pärit Akkermanni töökojast. See ei tähenda, et Akkermann oleks kõik ise teinud, et tal oli ju töökoda. Tal olid sellid, tal olid õpipoisid, ta pidi andma oma sellidele õpipoistele ka tööd. Mitte ainult sellepärast, et ta ise ei viitsinud, vaid sellepärast, et nemad ka õpiksid. Ja ka isiklikult oli Akkermannil Toomkirikuga, või perekondlikult oli Akkermannil Toomkirikuga pistmist, et kui tema 2 esimest last, siis kui ta elas Allinnas, ristiti Olevi kirikus, siis tema 8 järgmist last on ristitud toomkoguduse liikmetena. Nii et täiesti tihe seos selle Eestimaa piiskopi, aga ka kuningliku ja Eestimaa rüütelkonna kiriku ja Akkermanni vahel on olemas. Ja veel, et Akkermann on teinud ka toomkiriku Kolgata gruppi triumfikaarel Kristus ristil, Neitsi Maarja ja evangelist Johannese kujud, ka ääretult ilusad kujud. Et selline tähtis kirik
Ja loomulikult telliti parimalt linnameistrilt. Loomulikult. Millised on Kristjan Akkermanni tähtsamad tööd Tallinna Rootsi Mihkli kirikus? Kaua aega on Kristjan Akkermannil omistatud Rootsi Mihkli kirikus kahte tööd, kantslit ja baptisteeriumit. Aga nüüd see 4 aastat kestnud uurimustöö, mis me tegime oma paljude teadlastega koos, ikkagi viis meid sinna maani, et me arvame, et see baptisteerium on kellegi teise tehtud. Et need baptisteeriumiskulptuurid seal ristimisvaagna kuplil on lihtsalt liiga teistmoodi ja nad on loodud hoopis üks teissuguse loogika järgi. Neil ei ole midagi pistmis sellise natuuri järgimise ja anatoomia tähtsustamisega ja nad on väga-väga pehme lõikega võrreldes Akkermanni töödega. Aga Rootsi Mihkli kiriku kantsli korpus on küll oluline töö Akkermanni jaoks ja meie jaoks ka sellepärast, et tänu sellele, et me teame, et see töö kindlasti dokumentaalse tõestuse järgi on Akkermanni töö, me saame selle järgi ka teisi töid määratleda. Ja kantsel on siis kaunistatud mitmete skulptuuridega, aga kantsli all oli Moosese kuju. On seal tegelikult ka praegu, kui näitus lõpeb, läheb ta sinna tagasi. Ja see Rootsi Mihkli kiriku, see kantsli lugu, näitab ka sellist Akkermanni tööde saatust väga hästi, et see kantsel on korduvalt oma asukohta pidanud vahetama ja lõpuks siis, kui oli nõukogude aeg ja Rootsi Mihkli kogudus pidi oma tegevuse lõpetama ja koguduse liikmed ise põgenesid Rootsi, aga nende vara jäi maha, siis jõudis see kantsel, nagu ka see baptisteerium, kunstimuuseumisse hoiule, aga kunstimuuseumil tol ajal olid ka väga keerulised ajad ja ponnud neksed häid ruume, korraliku signalisatsiooni nendel hoidlatel, kus kunstiteoseid hoiti ja juhtus nii, et see Moosese kuju varastati ära. Ja aastaid hiljem keegi hea uskne ostja, kes seal oli kuju, siis oli kusagelt omandanud, tõi selle skulptuuri kunstimuuseumisse ekspertiisi, kui Eesti tuntud puunikerdaja Amandus Adamsoni kuju. No loomulikult kunstimuuseumis töötavad inimesed tundsid sellest kohe ära Kristjan Akkermanni kuju, et aastast 1707, et Amandus Adamsoniga pole siin küll miskit pistmist, aga tõenäoliselt oli see varas, keda me ei tea, kes see oli, mõelnud nii umbes nii, et kui sellelt skulptuurilt värv maha kraapida, et siis on ta küll väärtuslik puunikerdusteos ja et seda saab siis Amandus Adamsoni tööna kallilt edasi müüa. Aga see jah ei õnnestunud. Ja see värvi maha võtmine on olnud väga-väga süstemaatiline, nii et tõesti üksikud värvifragmentid, värvifragmentid on säilinud. Aga tänu sellele, et kuju tagasi jõudis, sai talle teha ka põhjalikud uuringud ja avastati kõigepealt, et kujul on siin auk, millest tuli välja siis üks püssi kuul. Et teise maailmasõja ajal, kui kantsel oli veel Rootsi Mihkli kirikus Rüütli tänaval, on keegi seda kuju tulistanud. Ja nüüd korduvate uute uuringute ajal, kui me tegime ka kujudele, kõikidele Kristjan Akkermanni kujudele röntgenpildi kõikidest kujudest, siis tuli välja, et seal on veel teine kuul ka sees. Nii et tõesti selline väga karm saatus on sellel kujul olnud. Aga teisest küljest on huvitav jälle see, et tänu sellele barbaarsusele on meil võimalik näha seda Akkermanni tööd enne, kui see läks maalija kätte, kes selle siis kruntis ja värviga kattis. Nii et me näeme tõesti seda lõikejoone peenust ja see, kuidas meister on pidanud arvestama puu okstega ja selle eripäraga. Selle kuju eripära on ka see, et see on tehtud männipuidust. Et
põhjasõja aeg, tõenäoliselt ei olnud meistril piisavalt värna puitu, mida ta muidu kasutas, mis on ju hea ja pehme ja vähem okstega puit ja parem nikerdada, aga ta on pidanud kasutama siis männi puitu, et see on ka eriline ja siin on ka näha, et kui suurtes raskustes meister on olnud neinde oksa kohtade kohal. Kas Kristjan Akkermanni tööd Niguliste kirikus kõik hävisid teise maailmas ajal või jäi ka midagi alles? Niguliste on Akkermanni jaoks tähtis koht olnud, et see tema tüli Tallinna Tisleri ametiga sai ka alguse sellest, et Niguliste kiriku eesseisja tellis Akkermannilt midagi suurt. Me täpselt ei tea kahjuks mida. Ja Akkermann kutsus endale Riiast abilise. Ja see muidugi ajas tsunftimeistreid marru, et kõigepealt üks nii-öelda pööningu jänes ja hakkab siin vussardama tõesti tähtsas kaupmeeste koguduse kirikus ja teiseks, et ta kutsub veel väljas poolt linna ka endale abilisi, aga see, et ta kutsus, see näitab seda, et see pidi midagi suurt olema. Kahjuks me ei tea, mis see oli. Mida me ka ei tea, on see, et mida Akkermann tegi Niguliste kiriku oreli juures. Me teame, et tema eelkäija, tema naise endine mees, Eller Tiile, kes talle hulga võlgu jättis, temal jäi töö pooleli. Ja võlgade katteks pidi Akkermann töö lõpetama, aga mida ta oreli juures tegi, seda me ka ei tea, see ei ole säilinud. Ja lisaks on teada, et Akkermann on teinud Niguliste kirikule kaks ust. Ja kui juba temalt telliti, siis järelikult pidid need olema nikerdustega uksed, et see ei saanud olla mingi lihtne Tisleri töö, sest Akkermann ütles, et tema hööblit kätte ei võta. Et kindlasti ornamentiga kaunistatud, aga võimalik, et ka figuuridega kaks ust on ta teinud. Kahjuks need uksed ei ole säilinud. Nagu ei ole ka see orel säilinud, et Niguliste kirikud renoveeriti juba 19. sajandil väga põhjalikult, et olla ajal ei olnud muinsuskaitse mõtlemine veel nii palju arenenud, et oleks asjad üles joonistanud, fotograafiat ammugi ei kasutatud või veel ei kasutatud, et see oli küll leiutatud, aga ei kasutatud, nii et me ei tea. Ja mis on säilinud? On mõned vapepitaafid, mis on Niguliste kirikus, kuuluvad Niguliste kunstimuuseumile, aga mis ei ole ka kõik siin kirikus seinal olnud, vaid mis on siia jõudnud hiljem teistest kirikutest, näiteks Kullamaalt. Hageri, Järva, Madise, Martna, Türi, Simuna ja Vigala kiriku altarisein ning Juuru, Karuse ja Rapla kiriku kantsel ja Tallinna Pühaemu kiriku kell. Et kes on need autor, kas see võib olla Akkermann või keegi teine ja kas on ka teada, mida Akkermann veel tegi, aga mis pole säilinud? No need kantslid ja altari seinad on Kristjan Akkermanni nimega sidunud Sten Karling, keda me võime tegelikult pidada ka Akkermanni toojaks Eesti kunsti ajalukku. Kes kirjutas uurimuse, saksakeelse uurimuse, Eesti renessaans ja barokke puunikerdus ja Tisleri kunstist. Et meie kontrollisime need attributsioonid üle ja suuresti ka nõustusime Karlingiga. Et meil muidugi oli kasutada selleks hoopis paremat tehnikat kui Karlingil omal ajal, et Karling kasutas fotosid, oma silma, kui tal oli võimalik käia endas kirikutes, kus need esemed on, ja kirjalike allikaid. Aga meil oli lisaks siis oma silmale ja kirjalikele dokumentidele võimalik kasutada ka röntgenit ja teha puiduanalüüse, et mis puidust Akkermann valmistas, teha ka polükroomia uuringuid ja teha väga-väga põhjaliku stiilianalüüsi. Ja need kirjalikud dokumentid, mis olid, et need on väga tähtsad, aga õnneks tuli veel juurde ka materjale ja see, need uued leiud näitasid meile seda, et kõik tööd ei ole säilinud. Et osa hävis juba põhjasõja ajal, osa hävis teise maailmasõja ajal, aga on veel mingid töid, kus me
Me teame, et töö on olnud, aga milline töö, kelle tellitud, isegi teame, aga milline töö, seda ei tea. Näiteks Haljalas ja Rakvere puhul on meil see küsimus olemas. Eriti kahju on muidugi sellest, et hävis Märjamaa kiriku altari sein. See oli erakordselt kaunis, väga eriline Eesti kirikukunsti kontekstis oma sellise ornamendi rikkuse ja oma ülesehituse poolest juba enne kõik. Et see ei olnud nüüd tavaline mitmekorruseline altari sein, vaid ümber altari, ovaalse altari maali dekoorist, ornamentaalsest dekoorist ja figuuridest moodustatud altari ehis sein, altari pealis. Ja selle altari seina vanade fotode järgi me võime näha, et kui suur huvi pidi Akkermannil olema looduse vastu, millised lilled, kui natuuritruult nikerdatud, kui ruumilised taimed tema töödel olid ja muidugi kujud, ääretult ilusad figuurid Moosese ja Risti ja Johannese kuju, siis veel Kristus võidulipuga ja kaks inglit ja hävis teises maailmasõjas. Ja õnneks on sellest olemas foto, mida me siis oleme saanud, tänu millele me oleme saanud seda altari seina võrrelda Akkermanni teiste töödega. Ja kuigi meil on olemas moodne tehnika ja meid aidatakse väga erinevatest instituutide ja asutuste pool, ei ole kohugi kadunud ka stiilianalüüs. Et stiilianalüüs on kunstiajaloo selline kindel tööriist ja selle jaoks on tähtsad pildid ja võrdlus ja võrdlus ja võrdlus. Ja kui me enne teadsime, et tänu Sten Karlingile, et Tallinna Pühavaimu kiriku fassaadil olev kella ehisraam on Akkermanni nikerdatud, siis kui me jõudsime sinna redelitega, tellingutega sinna selle kella juurde oma uuringute käigus, siis hakkasime me kahtlema. Aga detailidega edasi töötades jõudsime ikkagi lõpuks sinna maani, et Karling ei eksinud. Et tal oli erakordne vaist, erakordne stiili tunnetus, aga me tunnistasime, et meister Akkermann on lasknud mitmeid asju teha oma abilistel. Ja pole ka ime, sest see oli aasta 1684, kui ta selle tellimuse sai. See oli vahetult pärast Toompea põlengut ja mõned päevad hiljem põles ju ka Pühavaimu kirik, et sellepärast see endine kella numbri lautsal ka hävis ja Akkermanni see töötellimus tuli. Ja samal ajal Akkermannil oli vaja lõpetada ju ka veel Simuna kiriku altari sein. Nii et olud olid väga keerulised, tööd oli palju ja Pühavaimu kiriku kella numbri laua ehisraami eest maksti ka ääretult vähe, maksti 10 riigitaalrit. Et täiesti aru saadav, et meister andis sellise odava töö oma abilistele teha ja sealt ka siis see selline järelandmine kvaliteedis, mida me ei näe hetkegi, mitte kusagil üheski detailis, näiteks Tallinna Toomkiriku altari seina puhul, mis oli hästi makstud ja mis oli ka väga prestiižne tellimus. Me teame päris palju Kristjan Akkermanni töödest kirikutele. Aga me ei tea peaaegu mitte midagi sellest, kuidas ta aitas kaunistada jõukate linnaelanike, aadlike elamuid. On ainult üks ukseportaal, nikerdatud ukseportaal aastast 1681 Höpneri majas säilinud, kus me näeme jälle need ilusaid lilli, mida Akkermann nii osavasti nikerdas. Näeme, kuidas need rippuvad ukse piitadelt alla ja näeme seal kahte väikest inglipead. Lapse laste peade nikerdamine oli ka Akkermanni üks selline, võiks öelda, leibkantust, oskas neid teha väga armsaid, neid lapsukesi väga hästi kujutada, aga muud me peaaegu ei tea mitte midagi, sest et inimeste kodud reageerivad moemuutustele kõige kiiremini. Ja asjad läksid moest ja puidust asjad, need sai ilusti ära põletada ja kütteks kasutada, aga et neid tellimusi on olnud kirjalikud allikad siiski sellele viitavad. Kõige üllatavam oli see, et Akkermann on kaunistanud ühe tõlla.
teinud ühele tõllale nikertusi. No me ei tule selle pealegi võibolla esimese hooga, et olaegsed inimesed, jõukad inimesed, aadlikud sõitsidki tõllaga ja loomulikult need ei olnud mingid lihtsad vankrid, vaid need olid ilusti kaunistatud, seal olid vapid peal, seal olid nikertused, et see annab meile sellise väikese niidi otsa, mida mööda nii väga tahaks edasi minna, aga kahjuks see ei vii kuhugi. Mille poolest erineb barokkunst, renessaanskunstist ja klassitsismist? No ta jääb sinna vahele, et ta on kindlasti emotsionaalsem, varjud, valguse efektid on tähtsamad, vormid on barokkis pehmemad, tugevamad kui renessaansis ja klassitsismis samamoodi. Ja võibolla, mis klassitsismi veel puudutab, siis mis tegi klassitsism meie Akkermanni kujudega, et kuna klassitsism hindas väga marmorskulptuuri, siis kiviskulptuuri, siis värviti need Akkermanni kujud ära. Et need toredad polükroomsed, mitmevärvilised, naeratavate suudega kujud värviti halliks või valgeks, Ja niimoodi siis tegelikult hävitati see baroklik elurõõm, see emotsioon, mis Akkermanni ajale iseloomulik oli ja tema töödes ka väljendus. Või siis mitte ainult elurõõm, vaid ka kannatus, et mõlemad. Et ta oli hästi selline vastuoluline see barokki periood, et kontrastid ja veel kord kontrastid. Ja. Me oleme täna väga palju rääkinud Kristjan Akkermanni elust ja loomingust, aga mida teha, et ise ka targemaks saada, et kui on huvi veel rohkem uurida Kristjan Akkermanni elu ja loomingut, et mis raamatud ja mis interneti võimalused meil on? No, Kristjan Akkermanni 4 aastat kestnud uurimusprojekt viis meid selleni, et me suutsime valmis teha sellise koguka raamatu. 5 autorit, ja kus on siis kõik kirjas aastast aastasse kulgev Akkermanni elulugu ja pärast siis ka iga töö restaureerimise lugu. Et see on tõesti niisugune kõige värskem uurimus, mis siis toetub suuresti Sten Karlingi Akkermanni sellise esimese uurija tööle, aga läheb ka väga mitu sammu edasi. Ja lisaks sellele tegime me kogu uurimisprojekti jooksul Akkermanni kodulehte, et www.akkermann.ee on selline koduleht, mida iga üks saab ise uurida, kus on ka kõik kõige tähtsamad asjad Akkermanni kohta kirjas. Ja mida ma ise pean väga tähtsaks, on see, et meil on ka tehtud Akkermanni kohta õppematerjal Akkermanni digitund Eesti kunstimuuseumi kodulehelt, see avaneb, aga leiab ka üles lihtsalt, kui kirjutada Googlisse või interneti sisse aadress Akkermanni digitund ja see materjal, interaktiivne materjal, mis põhineb hariduskontseptsioonil tea, mõtle, loo, tutvustab meile 3 aspekti Akkermanni elust, et tema maailmapilti, linnaelu, tema aegses Tallinnas ja Toompeal ja tema kultuuripärandi säilimist, et kuidas hakati seda väärtustama ja kuidas seda siiamaani väärtustatakse. Ja seal on siis kõik see ajalugu, tegelikult see Rootsi ja kultuurilugu esitatud läbi Akkermanni isiku. Väga palju oleme pööranud tähelepanu ka kirikukunsti ikonograafiale, luterlikule ikonograafiale, sest et see avab meile tegelikult väga palju tolleaegseid vanemaid kunstiteoseid tänapäeval ja mis peaks olema niisugune haritud inimese teadmiste pagasis kindlasti olemas. Ja viimane küsimus. Milline on Kristjan Akkermanni koht Eesti kunstiajalus? Akkermannil on tähtis koht Eesti kunstiajalus juba sellepärast, et ta on teadolevalt esimene vabameister, esimene, kes ennast sunktisüsteemist välja murdis ja enam tagasi ei pöördunud sunkti. Et oli ju sellised käsitöölisi küll, kes 2 aastat tegutsesid ja siis ikkagi otsustasid sunktiga liituda, sest sunkt see tähendas ju ka tegelikult sotsiaalset kindlustust ja
ja suhtlusringkonda ja kõike seda. Aga Akkermann oli suur isemõtleja, kindlasti ta oli väga sõnakas inimene, jõuline inimene, kas või see juba näitab seda, et ta tuli ja võitis kohe noore lese südame, sai maja, sai töökoja, asus võitlusesse oma õiguste eest, mida ta ise endale ette kujutas, mida Tallinnas juba olnud enne keegi näinud ja väljus sellest võitlusest võitjana. Et see on tähtis, aga tema looming muidugi ka, et ikkagi see Eesti barokkunsti, barokskultuuri viimine kõrg barokki tasemele, mis hoolib natuurist, jälgib natuuri, kus inimesed ei ole enam maneristlikud, vaid nagu päris, näevad võimalikult loomulikult välja. Ja kui ma mõtlen kirikukunsti peale, siis mulle tundub, et see pidigi ju nii olema. Et tolleaegsed inimesed ju uskusid kõike seda, mis pühakirjas oli öeldud ja õpetaja rääkis. Ja kui nad nägid altaritel, kantslitel, võidukaare grupil värvilisi, just kui päris pühakuid ja või Kristust, siis oli neil, siis leidis nende usk kinnitust, et see oli kindlasti tähtis see selline loomulikkus ja värv, et mitte kivikujud nagu hiljem klassitsismis ei pidanud veenma inimest, vaid ikka sellised nagu elavad kujud, kes suudavad kõnetada, suutsid kõnetada tolleaegset inimest. Suur tänu väga huvitav vestlusest. Aitäh! Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet Kristjan Akkermanni elust ja loomingust. Saate külaline oli kunstiajaloolane ja filosoofiadoktor Tiina Mall-Kreem. Aitäh, et vaatasite!